сол жақта зоопарк қана. Дәу зоопарк. Жилді біраз зоопарк, екі зоопарктың болмайды. Анандай бітеп айналатын еді. Жігіттер мініпті де бір жігітше. Қорқақ екен жаман қорқақ. Бітеп отырмаған ғой. Тұр десе тұрмайды ғой. Қарасайшы десе қарамайды. Бітеп жабысып алған. Күл-күлі. Әр шеге қат батыр. Осы ау деймін ап қызыл ғой. Батырым. Алмадыңыз ба? Сен ба? Ассалаумалейкум. Жағаны өттім ғой мен сөйтім. Уалейкум ассалам. Қалайсыз ба? Саламатсыз. Айттым ғой. Мына жерде наурыз бар екенін алып өттім. Наурызыңды білмеймін ғой мен бияқта. Наурызды қайсысың, 8 март қайсысың. Өздеріңіз қайтып тұрсыз. Негіз туылған жер Тараз. Алматыға шығып бара жатсыз ба негізі? Иә. Сізге басыңсың Таразға. Жұмысқа барасың ба? Жоқ, жұмыспен бара жатырмын. Сол қайту керек та, обратно просто қайтып. Түстеп. Бұлттыр өткенінде тұрған бұл. Қырққа тұрған шығар бұл арқылы. Жанында көшелер бар. Микрорайондарда, иә?
дәл осы жерге ана жұмыспен келген кезде ше ма ба? Иә. Спринтер мен вайтлдың дәл осы жерде сәлер қыстаусын болады ғой ма? Артқа қарай заднимен жүріп кольцода біреулер кездесіп қалады, итерісіп солар заман. Шыққаннан кейін заправка жасаймыз деп бізде жұмыста не болғандай гелиос карточка қаланың ішінен тақпай қойдық қой ұрсын сен тұрған жерде таразға адам жоқ болған ба?